mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour. Nou refleksyon pour sa Vandredi. The only lasting beauty in a human being is the beauty of the heart. Bondye i pa get nou laparans fizik. I regard sa leker. Akoz en dimoun i kapab zoli an deor, met zoli lenz, koz bann koze lip service, e ou pran li an kont. Apre ler ou al regarde, i pa li ki ti annan anndan. Me sa endividi ki fer sa, i kapab kasyet li avek imen, me i pa kapab kasyet li avek nou Bondye. Nou Bondye in fini konnen ki lentansyon sa endividi avan menm i vin koze pour li ganny aksepte, me dan son leker i napa sa ki i pe dir. I pe koz zis lo lip service. Dan sa ka, sa refleksyon, the only lasting beauty in a human being is the heart, i koz pour li menm. Mon poz sa refleksyon la pour larestan lazournen e wikenn. Mon'n resevwar serten lopinyon avek bann manm lodyans ki'n anvoy mwan, e zot le mon fer sa resorti. Mon'n kapab pran de, e mon santi ki sa de i annan relevans lafason ki politik i ete dan pei ozordi. Ozordi larealite pe zwe dan nou lizye. Sa larealite ki nou pe vwar, i en realite ki tou kretyen i devret get li ek repinyans. Sa realite i lev bokou kestyon pertinan pour tou bann dimoun ki afilye avek LDS e konsider zot konman bann kretyen. Aktyelman, i annan en menas ki aparaman dan Sesel. Dan sa eleksyon prezidansyel ek lezislativ, nou kapab war serten siny ki laprev mon largiman. Mon lentansyon se pa pour target personn. Me Sesel i konsernen ek afilyasyon Prezidan konman en pret e konman en Prezidan. I annan en konfizyon total. Kestyon ki mon pe demande, kote Prezidan i met son lafwa kretyen ler i koz konman en Prezidan? E kote i met son stati Prezidan ler i koz konman en pret? Bomaten, mon pe ed bann dimoun ki desann dan bann rankont LDS e debout pour ekout Prezidan Ramkalawan pe asasin karakter son bann oponan politik avek sa bann hate speech. E zot, sa bann dimoun ki dan sa rasanbleman, zot bat lanmen e aplodi. Eski zot demann zot lekor, eski mwan, mon en sitwayen ki senser pour Sesel? Ki kalite legzanp zot pe donn zot zanfan ek zot bann frer ek ser Seselwa an zeneral? Mon ti a kontan zot reponn sa kestyon avek tou senserite. Eski Prezidan Ramkalawan pe diriz Sesel par legzanp? Ki nou pe war? Nou pe war aksyon ki parey payen olye kretyen. Eski zot les politik fer zot aplodi malelve, mank respe e mank disiplin e bon savwafer? Zot pe aplodi tou sa larogans en zonm ki'n konpromiz son stati konman en sef deta e osi son pozisyon konman en pret. I a pe zwe pyon, tir dan politik, met dan larelizyon. Tir dan larelizyon, met dan politik pour benefis lekel? Eski i pour Sesel oubyen i pour son lekor personnel? Ki degre moral nou pei pou ladan apre sa eleksyon? Ki leta spirityel nou Sesel i ladan? Eski nou pa pe fer nou pei en landrwa kot demon i war li fertil pour vin kiltiv leker dimoun? Dan plas atak son bann oponan politik, akoz Prezidan pa adopte koz lo moralite? La i sa letan, ou mon frer, ou mon ser, ki aplodi imoralite pour revwar ou pozisyon. Aret les demon servi ou konman son lesklavaz. Annou priye. Pa les malediksyon andoy nou. Akoz vre kretyen pa fer sa ki zot pe fer. Fason fer Prezidan Ramkalawan pa byen. I en presedans, son aksyon i mal. I en danze pour soutenans moralite e bann savwar-viv dan nou pei. Sa nat ki zot pe donn lanmen taler, se zot menm ki pou bezwen dormi lo la demen. Mon lapel pour zot, avan zot al vote, leve sa zour bomaten, priye. Demann Bondye pour gid zot leker e lespri, pour zot pa al vot pour plis tourman pour sa pti zil vilnerab. Sa i enn lopinyon enn nou lodyans ki'n anvoye, kantmenm i long, in annan en nesesite pour mwan fer sorti sa. I annan en lot dimoun ki konsernen about sitiasyon dan pei. E sa enn li i dir mwan, apel li Madanm Napa Non. Akoz i pa le mon mansyonn son non, akoz i en dimoun ki'n vreman ede dan LDS, dan fondasyon LDS, en madanm. So, in anvoy sa, bann LDS ekout sa. One cannot deny that rightly or wrongly, I believe rightly, during the last few years, Wavel have been under a lot of criticism for many things which he has not delivered. I would have thought this was the prime time for him to take on his opponent and separate the men from the boys, as he says. Instead, in his arrogance, he has run away like a coward and used a false sense of superiority to avoid that challenge. During this period in which our country and people exercise our rights, he is the first and foremost a candidate like everybody else. If he was so sure of himself that he had done everything possible, he would have taken the challenge like a man. Insults and criticism does not kill. It's how you handle that reveal your character and personality. In his daily life, he has responded to critics from a protected podium of power and false friends. And the presidential debate would have confirmed either a man of character and integrity or exposed him for what he has been consistently these last 5 years, that is, arrogant and narcissistic. Avan mon pou kontinyen, petet ti pou bon ki mon fer sorti sa remark. Kwa sa, narcissistic, ki sa madanm in fer referans avek? Narcissistic personality is a mental health condition in which people have an unreasonably high sense of their own importance. They need and seek too much attention and want people to admire them. Mon pou kontinyen apre ki mon'n eksplik sa mo narcissist avek sa lopinyon ki sa madanm in anvoye. And like that, and like the Mauritian wrote about him a couple of days ago, that he think he was born from Jupiter's thigh. I have had people I have the utmost respect for telling me that he is evil. A term I would not use on my worst enemy. I know of many stories where in public he supposedly comes out hard against drug and related issues, but at the same time, how he handle it in private is a different kettle of fish. He plays the security forces against each other to cause confusion with threats and coercion, the pit one against the other for reason best known to himself. Is it to protect some people or plain incompetence some of the issue our country face needed attention and are too serious to leave time I don't need a political debate to steer my decision, 'cause this has happened a while ago. But for the less cult-driven, undecided and thinking voters out there, I hope you save yourself from such arrogance, for you deserve better. Sa i sa mesaz ki sa madanm in anvoye pour Sesel antye, e in dir finalman pour bann dimoun ki pa ankor deside pour ki zot pou vote pour zot sov Sesel e zot lekor. Mon bann frer ek ser, sa de dimoun in anvoy zot mesaz longman. E zot pou dakor ek mwan, i fer bokou, bokou sans. Mwan, ler mon ti dir mon pa pou fini lir grander sa mesaz, akoz i a pran letan. Me sitiasyon kot i ete dan Sesel ozordi, la nou pe al dan eleksyon dan 3 semenn, bomaten mon'n kont zour, savedir 21 zour, pran konze, mazin lo sa ki sa de dimoun i dir, en frer ek en ser. Akoz ozordi, ler mon pe koze la, I annan en latmosfer Sesel kot lalang pe kontinyelman ganny met dan popilasyon. Si ou get presidential debate yer ki LDS in prezante, Prezidan in koz, i dir fodre koz laverite, li i pa'n pous dimoun dan travay. Ki i pe sey fer avek nou? I pe kontinyen dir koz laverite. I pe al dan en eleksyon prezidansyel, in sov deba prezidansyel, kan i ti fodre la li. Akoz ti pou mont issue ki ti pou reflekte lo sa 5 an ki in administre sa pei, 5 an ki in sef Leta. Alors, otomatikman, i ti pou bezwen vin donn leklersisman ek leksplikasyon. I refize pour li vini, i servi leskiz ki pa valab. Dir granmersi SBC in dir li non, lontan nou'n dir pour dir nou pou fer sa, ti napa sa zafer ki ou ti dir ou pa vini. Ou ti pou vini, okontrer ou ti pe envit tou dimoun. Dan mesaz sa madanm ki mon fek lir in dir, in act like a coward. Se sa mo ki nou kapab servi pour dekrir Prezidan Ramkalawan. Prezan mon dernyen bout ki mon pou azoute se sa enn. Nou Seselwa nou merit asize, reflesir seryezman. Pa ou'n ganny larzan, pa akoz ou'n ganny fer faver. Zis mazin sa kantite koze ki ou'n tande, sa kantite lalang ki ou'n tande, bann keksoz bann ganny delivre, en manifesto in anmenn devan ou, zis in gat papye, in bat ou latet, i pa'n fer nanryen, ou vini, ou a dir kit li lanmenm. Prezan letan ou get sa bann dimoun ki pe fer sa, ki kalite dimoun zot ete? I dir ou, ou bezwen menm kalite dimoun avek sa dimoun ki ou pe siporte, si ou pe vot pour Prezidan Ramkalawan a sa staz. E pwen final, se ki Prezidan Ramkalawan in montre nou i pa enterese ek Seselwa. Akoz si ou ti enterese ek Seselwa, sa plan ki ou ti anmennen, sa progranm, letan ou ti vann, ou ti vin Prezidan, ou pa'n delivre. Si ou ti enterese ek Seselwa, sa ki ou ti pou atak premye. Ou pa ti pou donn Arab Assomption, akoz ou ti dir Assomption pa pou lis. Ou ti dir sa zournalis al rod son lenformasyon, revin eksplike. Apre ou menm ou vini ou lwe Assomption. Mon frer ek ser, ou'n ekout mwan. Ou pa santi ou leker koupab? Ou pe kondann popilasyon Sesel ek Sesel antye pour ou vot pour Ramkalawan? E keksoz ankor i mont dan mon latet, mon ava azoute. Prezidan Ramkalawan in fer zot tou krwar pour dir Prezidan Michel, mon pa konnen si vre li ki'n dir, in anmenn soufrans pour Seselwa. Ki fer ozordi? Pa i obor James Michel? James Michel i antre sorti. Ou dir kit li lanmenm. Be James Michel pou kontinyen antre sorti. Selman li son lentansyon, se James Michel pou demann pardon. Apre i dir James Michel i perpetrator. Ki i dir dan rekomandasyon ki TRNUC in donn devan li, James Michel ti devret ganny investigate, ganny pourswiv pour sa bann krim ki i fer. I pa devret antre dan pei. Pa i fer James Michel vini rann bout later, se pa konbyen milyon? File al Abu Dhabi? Mon bann frer ek ser, ou annan lespri dan ou latet? Ler ou a war Jerry Sopha pe pase, ou atak mwan? Be akoz ou pa kapab war laverite? En vot pour Ramkalawan, en vot pour Prezidan Michel. Prezidan Michel ki ou pa ti sipoze pe protez li. Now, lo lalis perpetrator, Prezidan Michel i annan 17 ka ki'n ganny war koupab. Koupab konman perpetrator. Zot pa koz lo li? Zot pa atak li, bann LDS? Be ki zot pe fer? Zot in konfize? Zot fer mwan lapenn, mon bezwen dir zot, zot fer mwan lapenn, zot mon ser, mon frer. Zot vin koz bokou, zot vin koz lo SPPF, Parti Lepep, US, mon pa pe defann sa mwan. Mon pa pe defann. Mon pe met fe ater ki Ramkalawan ti met devan zot. Akoz zot pa atak James Michel, la dan zot letan ki zot pe anmenn PPB, tou keksoz, me selman zot atak Dokter Herminie, ki napa son non lo lalis perpetrator. Sesel, mazin sa byen, Seselwa. Akoz LDS, si laverite i senser, i annan Seselwa a ker, zot pa atak James Michel. Akoz avan zot ti vini, avan sa 5 an, i ti ganny atake full time. La, apre sa 5 an, James Michel i pli lib, i pli ere, pe ogmant son larises, i vin vann son asset ki i annan, i ale, ou reste lanmenm ou. LDS i dir ou in fer desann pri marsandiz. I pa'n fer desann, in fer monte larzan James Michel selman. Ou ki ou pozisyon la? Mon bann frer ek mon bann ser, Dokter Herminie napa en zafer lapolis lo li. Dokter Herminie ti napa dimoun pour lager kont LDS. In lager kont LDS pour protez tou Seselwa, pa zis dimoun ki siport US. Tou Seselwa. Dimoun i dir, menm si ti napa Dokter Herminie, ki nou ti pou fer? Dimoun LDS menm ki dir, en kantite dimoun i koz ek mwan. Savedir la, ki montre nou la, ant Ramkalawan ek Dokter Herminie, lekel ki pare pour travay pour Seselwa? Meanwhile, Ramkalawan i pas anba, i donn Assomption, la nou war en ta dezord, bann portre lo social media ki pe pase. Bann dimoun ki kontan lanvironnman, ki angaze ek lanvironnman, zot konsernen, gouvernman Ramkalawan pa sorti pour dir nou nanryen. Dan presidential debate, sa ti pa sorti, i pa ale, pangar a bann dimoun a demann li serten kestyon lo la. Mon poz sa la pour bomaten. Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these. Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you. Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice.